بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Цхьа кӀеззиг вайн пайдехь ойла еш кхеташ болчу нахана, бах Дала. Цундела оцу аятана тӀедоьгӀчи, майрачу суьйранна болх бина, цӀа веачи, шен цӀахь, шен зудчунна юкъахь, шен доьзалш юкъахь паргӀато, тем каро безаш бу цунна. Шу ма-ваьлла дуьйлина, цуьнан дог дугӀу долу хӀума дов доло дезаш дац цуьнца. ТӀаккха муххале а ца деза цо, садаӀар, паргӀатвалар, дагана паргӀато хилар. Массо а цунна тем хуьлуш долу хӀума шен цӀа веачи каро деза цунна. Шен кертахь, шен зудчуьнгахь. Дала уггар хьалха аьлларг, шуна зударий кхоьллина, لتسكنوا إليها, царна гергахь шу паргӀатдовлийта, царна гергахь шуна тем хилийта, бохург ду, шу ойла акха ца хилийта. Цул тӀаьхьа аьлла Дала: وجعل بينكم مودة ورحمة, шуна юкъахь безам бина, къинхетам бина. И безам, къинхетам а, и шиъ зуда а, майра а хилар бахьана долуш ду. Иштта а доцуш, уьш цхьаьна вовшах кхетчи, вай зина олу цунах, и дузучу хенахь, царна юккъахь къинхетам ца хуьлу, безам ца хуьлу. Иза хьайбанийн гӀуллакх, хьайбанийн хьал ду. И зуда юьтий, баьхчалг санна, и дӀакхуссий, и дӀавоьду шена кхилах, хӀара ара йолу шена кхин таг лаха. Иза декъаза хьал ду, шиммо лелориг цаьршимма. Безам, къинхетам а хуьлуш бац, зуда а, майра а хилла, шарӀо ма-бохху, и шиъ дехаш хилчий бен. Стагана зудчуьнгара оьшуш долу массо а хӀума а зудчуьнгахь хила дезаш ду, цо и даим кхочушдеш хила дезаш ду. И цхьаннех хьегийта а ца веза цо юучуьнгахь, молучуьнгахь, тӀедугӀучу хӀумангахь, цунна бан безаш болу кечамехь, цуьнан дог эцарехь. Вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана асхьаба, цхьана сахьабечуьна кӀант хилла жима, цомгуш. Ӏуьйранна ризкъ лаха араваьлла иза, и араваьллачул тӀаьхьа дӀакхелхина и кӀант, чӀогӀа цомгуш хилла и. Цуьнан нанас аьлла шен берашка, кегий берашка, шайн да цӀа веача, цуьнга ма хаийталуш, и веллий аса хаийтталц аьлла. Кхуно суьйранна цӀа веана и, чу ма-кхаччара, вай кӀант муха Ӏеш ву аьлла хаьттина цо. Нанас хӀинца санна дӀатийна, паргӀат хилла вац иза цкъа а аьлла, иштта жоп делчи, оцу майрачунна, оцу кӀентан дена моьттина иза паргӀат ву, цунна гӀоле хуьлуш ю, иштта садоӀуш ву моттаделла цунна. Цунна яа ма кечйина, шена тӀе хаза бедар а юьйхина зудчо, кечъелла цунна гонах а хьаьвсина, и шех кхетийтина цо, дӀакхелхина кӀант волуш. Юха шен а лийча а лийчина, паргӀатдаьлча, аьлла цо шен майрачуьнга: «Хьанех, стаг шен юхалург, хьоьга елла хӀума дӀаяьхьча, цо и дӀаехча, цунна ала хӀума дуй, и бехке вуй?» «Вац», аьлла вукхо, «хӀунда ву и бехке, шен хӀума дӀаяьхьна цо?» Делахь Дала вайна велла вара и кӀант, Дала шена герга дӀавигна и хӀинца аьлла. Иза паргӀатваьллачул тӀаьхьа, цуьнан дог эцначул тӀаьхьа бен, и дӀакхелхиний ца хаийтина цо шен майрачунна. Юха вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна и иштта хӀума дожар. Цо аьлла боху цаьршинга: «Дала шуьшиннах, кхоллавеллачу доьзалхочух, Дала беркат дойла шуьшинна», аьлла. доӀа дина цаьршинна. Эццахь зудчо шегара гайтинарг уггар лакхара ша шен майрачун дика зуда хилар, муьтӀахь хилар, цунна хӀумма оьшуьйтург ца хилар, уггар лакхара гӀиллакх, билгало ю. Иштта ца хилча, дан хӀумма а дац эцу зудчух. Майрачун дог дохо бакъо яц цуьнан. Цуьнга ле а, аз айа а бакъо яц цуьнан. Ялсаман чохь долу, ялсаман чохь Дала чу баханчу боьрша нахана кхоьллина болу ал-хьурул-Ӏийн олуш долу мехкарий, зударий, цара олу боху, зудчо шен майрачун дог дохийча, цунна я тӀечевхча, я гӀо йист хилча, я цуьнга кхоьлина елаелла, екхаелла а йоцуш хьаьжча: «Дала тӀом бойла хьоьца, Дала ейла хьо. ХӀунда дохадо ахь цуьнан дог? Тхуна ялсаман чу схьа а веана, тхан майра хила везаш ма ву и. Цуьнан дола хӀунда ца до ахь, цуьнан дог хӀунда ца оьцу ахь?» олий, доӀа до боху цара зудчунна. А уьш Делан дика лайш ду, и ал-хьурул-Ӏийн, ялсаман чохь кхоьллина долу мехкарий. Цара дина доӀа хир ду оцу зудчунна. Церан вочу доӀанах шена деш долу, майрачун муьтӀахь ца хилар бахьана долуш, ларъяла еза иза. Зудчун сийлалла ю, эхь муххале а дац, шен майра везаш ю, шен майрачун тӀера ю, цунна чу дог диллина ю аларх. Вай а тӀехтуху, хьом и воцуш мегар йолуш ца хилла олий. Муха мегар ю и воцуш? И воцуш мага а ца мега. Цуьнга яхана яц массо а зуда а. Массо а стаг и йоцуш мага а ца мега, зуда ялийна а вац, тӀехтуху хӀума дац и. Эхье хӀума а дац и. Дала вайна юкъадиллина некъ бу иза, вай дебийта. Делан дин вайга дӀа ца тасийта, цуьнан дола дан, дуьне дийна латто, цу чохь Делан бакъо дӀахӀотто, оцу новкъахула вай дебийта, вайна Дала хьехна а, гайтина а некъ бу и. Эхь дац, зуда ялийчий къехкаш хуьлу вай. Зуда къехкаш хуьлу, эхь хеташ, ялийнарг хуьлу. Массарна а цо ялийний хаьа, и хӀунда ялийна а хаьа, и эхь хета хӀума дац. Эхь хета дезаш дерг Далла муьтӀахь ца хилар ду, Далла Ӏеса хилар ду, цо бохург ца дар ду, шегара гӀониг далийтар ду, гӀо цӀе яккхийтар ду, стага яккхийтахь, зудчо яккхийтахь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика зуда юьйцучу хенахь, и муьлха ю аьлчи, йийцина цо. Ал-маръату ссалихьа, дика зуда. Дала ма-бохху майрачуьнца а йолуш, майрачун хьакъаш кхочуш а деш йолу зуда, аллати иза назара илайхьа сарратху, и майра шега хьаьжча, и воккхавеш верг ю иза, цуьнан дог оьцуш ерг, цунна хазахетуьйтуш ерг, и велаволуьйтуш ерг ю иза аьлла. Майра шега хьаьжчи, даимма иза воккхавуьйш ерг ю иза. Ва иза амарахьа атаӀатху. Оцу майрачо шега омра дича, цхьа хӀума де аьлчи, цунна муьтӀахь хуьлуш ерг ю, цо хӀуъа бахахь а, Далла Ӏеса хуьлуш йолу агӀо ца хилчхьана. Ва иза гӀаба Ӏанхьа, и цӀера ваьлчи, и цӀахь йитина, хьафизатху фи нафсихьа ва малихьи, и майра Ӏалашвеш верг ю иза. Шен дегӀахь а, цуьнан доӀанангахь а. И бохург, и цӀера ваьлчи, шегара ледарло а ца ялуьйту цо, цуьнан доӀана тӀе а ца кхийда и, и реза хин воцу кхано цӀа веача хӀума а ца долуьйту цо, шен дегӀ, шен сий лардо цо, цуьнан даьхний лардо цо. И кхо хӀума шегахь гулделла йолу зуда, иза ал-маръату ссалихьату, дика зуда ю. Иштта вовшашна муьтӀахь а долуш, даха деза и шиъ, вовшех даккхий а дуьйш, омра дича, майрачунна зуда муьтӀахь а хуьлуш, и цӀера ваьлча цунна тешаме а хуьлуш, шегара ледарло а ца йолуьйтуш. Майрачо иштта шен зудчун сий дан деза, и зуда шега хьаьжчи, цо цунна хазахетийта долу хӀума, и елур йолу хӀума, цуьнан самукъаден долу хӀума шегара далийтарх хӀумма а дац. Диканиг а долуш, шена ца хууш долу хӀума майрачунна зудчо хьехча, цо цхьа нийса хӀума гайтча, бакъахьа хӀума аьлча, и майрачо и дарх хӀумма а дац, и майра цунах кхоьруш ву, зудчо аьлларг деш ву, цуьнан муьтӀахь ву бохург иза баха оьшуш дац. Диканиг, хьекъал дерг, маслахьате дерг зудчуьнгара даьлчий, стагера даьлчий, и хьакъ къобалдичий сакхт дац. Вай пайхамарал дика а волуш Дела, Ӏалайхиссалату вассалам, лай хир вац. Цо, зудчо шена хьехар дича хьалаьцна Умму Салама бохучо меттиг ю. Вай хӀунда ца лоцуш ду и? Вайна массо а хӀума боьрша дара аьлла, аьлла а дац, уьш зударий бара аьлла, царна хӀумма ма хаьа, цара хьекъале дерг аьлчий схьа ма лаца аьлла а дац цхьанхьа а. Цаьршимма шаьшшинна хьакъаш а, декхарш хаа а хууш, уьш кхочушдеш, лардеш, и шиъ а даха доьлчи, цаьршинна Дала беркат а дийр ду, цаьршинна дахарх нах хьоьгуш а хир бу, цецбевлла а хир бу. Шен декхарш хӀоранна а, ша уьш кхочушдой те аьлла, сингаттам хила деза, сингаттам хила беза, хьакъаш лохучул вовшашкара. Хьо суна хӀара дан хьакъ ву, и де бохучул, зудчунна гӀоле дерг, пайдехь дерг, ша декхар йолу хӀума кхочушдар ду. Оцуьнгахь шегара ледарло ца ялийтар ду. Майрачунна а шен зудчуьнгара хьакъаш ахь кхочуш ца до, я суна кхочуш уьш хуьлу аьлла ца хета бохуш, шен хьакъаш лоьхучул, шена тӀехь оцу зудчунна догӀуш долу декхарш ша ледарло йой те аьлла, уьш кхочушдан хьажар гӀоле ю, Далла гергахь бехке ца хила. Шен хьакъана хӀоранна а гечдан йиш ю, дита йиш ю, шена тӀехь долу декхар цхьана стага дитча, стагана мел хазахетар ду. И санна, майрачо шен хьакъ зудчуьнга дитчий, и цо кхочуш ца дича, цунна и къинтӀера ваьлчий, зуда къинтӀера яьлчий, майрачо шен хьакъ кхочуш ца дичи, цаьршинна дахар ирсе долуш дӀагӀур ду. ШозлагӀа хаттар ду: дуьххьарлерчу буьйсанна дан мел дезаш дерг хӀун ду? Цигахь масех суннат долуш хӀума ду, уьш дагардан хьовсур ду вай. Хьалхарниг, цаьршимма зуда ялора ши ракаӀат суннат ламаз аьлла, дагахь и ниет долуш, ламаз дар ду. Майра имам волуш хьалхавер ву, зуда цунна нийса тӀехьа хӀуттур ю, агӀон тӀе ца хӀуттуш. И ламаз тӀера цара дахар дӀа хӀунда доладо аьлчи, Далла муьтӀахь болуш, Далла муьтӀахь хиларна тӀера дӀадолорхьама суннат дина ду и ламаз. Кхидолу Ӏеса хӀуманаш тӀера, Дела реза воцчу хӀуманаш тӀера ца долош, Далла муьтӀахь хилар тӀера дӀадолор ду цара. Уггар диканиг ламаз ду. Бер дуьнен тӀе даьлча суннат ду-кх цигахь, цуьнан аьтто лерг, и винарг кӀант велахь, йоӀ елахь а, аьтто лергахь молла кхойкхар, аьрру лергахь къамат дар. И хӀунда ду аьлча, цигахь хӀокхахь санна, цунна дуьххьара дуьнен тӀе даьлчи, Делан цӀе йоккхуш, ша кхоьллина волчун, ша дуьнен тӀе валийначун, ша ненан кийрахь кхоьллина волчуьнан цӀе хазийтархьама, молла кхойкху аьтто лергахь берана, аьрру лергахь къамат до. И санна, зуда ялийчи, цаьршинна бахар некъ ирс долуш, беркат долуш, Далла муьтӀахь болуш хилархьама, ламаз тӀера дӀадоладо цара. ШозлагӀа, цаьршимма дича суннат долуш долу хӀума, таки чохь шура малар ду, майрачо ах мер ю, и ваьллачу зудчо цо йиллинче бат а юьллуш, йисина ах мер ю. КхоалгӀа цаьршинна суннат дерг майрачо шен зуда хьалхара коьрта тӀера месаш лаьцна тӀеозаяр, мара йоллар ду. Лаза ца еш, чайлакх ветта а ца луш, цунна эхь хета а тарло, и йоха а тарло, и тӀе ца еачи, месаш ийзош лазо мегар дац иза. Цул тӀаьхьа иша метта даьлчи, хӀоранна суннат ду цаьршинна вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу доӀа дар: «اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا». Иза нохчийн маттахь да мегар ду. ХӀай Дела, тхох шайтӀа лардехьа, ахь тхуна лун волчу доьзалхо ларвехьа шайтӀанах аьлла. Цул тӀаьхьа цуьнца, шен хӀусамненаца гӀуллакх даийта сихлур вац и, шаьшшинна самукъаден долу хӀума, шаьшшинна кхоччуш марзо хин йолу хӀума дийр ду цо. Самукъадаьккхина а, левзина а, масала, гилгаш даьхна а, барт белла а, цуьнан мотт цӀудбина а. Нагахь санна иза ламаз доьхна елахь, цуьнца гӀуллакх даийта мегар дац, цуьнан цӀонги голи юкъа дӀа а къевлина, иза цуьнан ламаз доьхначу хенахь майрачунна хьарам ю цига куьг Ӏоттар, цига хьакхавалар. И меттиг дӀа а къевлина, цӀонги голи юкъа дисинчу дегӀах пайда эца мегар ду, йиш ю майрачуьнан. КхоалгӀа хаттар ду, муьлхачу хенахь шен зудчуьнца Ӏеш хила ца мега. Вай хӀинца хьаха ма-дарра, зудчуьнца майра Ӏа ца мегаш. Ӏа ца мегаш бохург хӀун ду? И зудчунна, майрачунна юкъахь дузуш долу и гӀуллакх дожо ца мега, и зуда ламаз доьхна елахь, Дала Къуръан тӀехь ма-аллара, и цӀанъелла личчалц. ШозлагӀа цуьнца гӀуллакх дожо ца мега майрачо, доьзалхо а хилла, цунах цӀанъяла 40 де даллалц. И цул тӀаьхьа лийччалц. Цуьнан бакъо ю оцу хенахь, ша цуьнца гӀуллакх дожо ца мегачу хенахь, вай лакхахь юха хьаха ма-дарра, цуьнан голий, цӀонгий юкъа йоцчу меттигах пайда эца. Шен луъучу кепара. ДоьалгӀа хаттар ду, шен зудчуьнца цхьаьна волуш дан мегаш дерг а, дан ца мегаш дерг а. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн зудчуьнца хьо меттахь волуш, нӀаьнах тера ма хилалахь аьлла. Цуьнан самукъа а ца доккхуш, цуьнах куьг а ца Ӏуттуш, цуьнан забар а ца еш, сиха и гӀуллакх дожо ма гӀорталахь аьлла. И гӀуллакх дожадале хьалха, вай лакхахь хьаха ма-дарра, шаьшшинна гӀуллакх марзо йолуш, дог дохуш, доьжна хилийтар дуьхьа, забар яр, куьг Ӏоттар, самукъадаккхар, балдий тӀе цуьнан барташ балар, цуьнан мотт цӀудбар, и санна хӀуманаш дан йиш ю майрачунна шен зудчуьнца. Цул тӀаьхьа и гӀуллакх дожор ду цо. И гӀуллакх доьжначул тӀаьхьа сихвала мегар дац и паргӀатвала, дӀавала. ХӀунда аьлча шена хилла дегӀана там а, марзо а зудчуьнга кхаччалц, цуьнан и марзо чекхъяллалц собар дан деза цо. ПхоьалгӀа хаттар ду, бусалба динехь зуда шен майрачуьнца муха хила еза. Кхузахь вай цаьршинна хьакъаш хьахийча дика хир ду. Зуда муха хила еза хаа лаар санна, вайна лаа деза майра а муха хила веза те аьлла. Цундела майрачунна тӀехь долу декхар. Дуьххьарлерниг цо зуда ялош, оцу шен зудчунна урдо далар ду. И урдо зудчунна луш, цуьнан дог эцархьама, цунна хазахетийта, совгӀат ду цунна луш дерг. И зуда эцар дац и. СовгӀат ду и. Иза шаьшшинна юкъахь барт хилларг лур ду цо. ШозлагӀа нафха латто декхар ву и майра зудчунна. И зуда мел хьал долуш елахь а, майра кхаба, шаьшшинна хилла доьзал кхаба декхар яц иза. шен хоржу. Майрачо къа а хьоьгуш, рицкъа а дохьуш кхаба дезаш ду шен зуда, шен доьзал. И напха хӀун ду аьлчи, иза майрачо шен зудчун латтар ду, юуш ерг, тӀеюхуш ерг, чохь Ӏан меттиг, цунна ларалуш яцахь, цунна везахь, цунна зуда хьадалча лацар хьалхара гӀуллакх дан. ТӀаккха молха эшахь, и цомгучу хенахь, и хиллачу хенахь цунна молха эцар, уьш дерриг майрачун декхарш ду. И зуда мел хьал долуш елахь, цо шен даьхний дайар тӀехь дац цигахь. Уьш ву майрачо кхочушдан дезаш долу декхарш дара зудчун. ХӀинца зудчо кхочушдан дезаш дерг, зудчо дан дезаш дерг дуьйцур ду вай майрачун. Дуьххьалениг, цо Ӏеса хӀума де ца бахахь, иза майрачун муьтӀахь хила еза. Цо диканиг де бохучу хенахь. Нагахь санна и волчу, масал далур ду вай, хьеший бахахь, уьш къаьркъа мала бохкуш белахь, майрачо шайна яа ма кечъе, шайна гӀо де бахахь, эццахь и декхар яц оцу къаьркъа молуш нахана шен майрачунна муьтӀахь хилар. Цо царна хӀумма кечъян ца еза, и шен Дала бохург лардан деза цо. И цунна муьтӀахь хила езаш ю, иза диканиг бохуш волчу хенахь. ШолгӀа, зудчо лардан дезаш дерг, кхочушдан дезаш дерг хӀун ду аьлчи, майрачун пурба а доцуш, и реза а воцуш, цхьа а стаг чу вита а ца веза цо. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ва лакум Ӏалайхинна», шуна догӀу зударшкара, зударша лардан деза шуна, «алла ютиъна фурушакум ахьадан такрахунаху», шуна ца везаш волчу цхьаьнгге а шу мотт хьашийта ца беза аьлла зударша. И боху, цара пурба а доцуш, чу стаг витина, чу охьахаийта ца мега и, майрачуьнгара пурба ца хилча. КхоалгӀа, зударша лардан дезаш дерг хӀун ду аьлчи, шен майрачунна, «ан тахьфаза шарафаху», стеган сий лардан деза цо, цуьнан сий хин долу хӀума, цуьнан сий довр долу хӀума далийта ца деза цо шегара. «Ва тасуна Ӏирдаху», шен майрачуьнан цӀе, цуьнан меттиг ларъе еза цо, «ва тухьафиз Ӏала малихи», цуьнан даьхний лардан деза цо. Вай пайхамара аьлла боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ала адуллукум Ӏала хайри ма якнизур раджул», стага уггара дӀаюьллуш йолу дика хӀума йийций ша шуна аьлла. «Ал-маръату ссалихьа», дика зуда ю иза, «аллати иза назара илайхьа сарратху», майра шега хьаьжча, и майра воккхавеш, «ва иза амарахьа атаӀатху», иза майрачо шега омра дича, цунна муьтӀахь хуьлуш, «ва иза гӀаба Ӏанхьа», и цӀахь йитина цӀера ваьлча, «хьафизатху фи нафсихьа», шен дегӀехь, «ва малихьи», оцу стеган даьхнехь, и шиъ Ӏалашдеш, тешаме хуьлуш ерг ю аьлла. Шен дегӀ лардан деза цо, и цӀера ваьлча Ӏалашдан деза цо, и цӀера ваьллера аьлла, харцхьа некъ лаца ца беза цо. Цуьнан даьхний лардан деза. Иштта вай хьалхоза дисина майрачуьнан декхаршха, цу зудчун кхочушдан дезачеха, хьуснул муӀашара олуш дерг ду, цуьнца ваха ма-веззара, дика хаза вахар, Дала ма-бохху. Дуьххьара майрачо, цундела шен зудчун кхочушдан дезаш дерг, цуьнан лерам бар ду, сий дар ду, и ша санна хетар ду, и лоха, кӀезиг хета мегар дац цунна. Масала, и ялош цуьнан харж кӀезиг яьллехь, урдо кӀезиг деллехь, хӀара-м йорах карийнера суна, кхин хӀара санна кхин а карор ю суна бохуш, цуьнан сий дайа мегар дац, цунна чам байа мегар дац. ТӀаккха шена еза карийнарг санна, дукха мах болуш ялийнарг санна, ларъян еза цо, Ӏалашъян еза, сий дан деза. И зуда яра аьлла, цуьнан хьекъал кӀезиг дац цхьанхьа а. И лахара а яц. Муххале а харж кӀезиг йолуш, урдо кӀезиг долуш ялийна йолу зуда беркат алсам долуш ю. Цуьнан беркат шорта ду. Ӏумар, Хаттаб кӀант, Дела реза хила цунна, уггар дика зударий, беркате зударий, урдо кӀезиг дуьллуш ялийнарг ю аьлла. Иза цӀен тӀехь дика хехо ю, оцу цӀийнан шолгӀа да ву иза. Хьалхара майра ву, шолгӀа зуда ю. Цундела шен белхало и волуш санна, зуда хиларал совнаха, шолгӀа и цӀийнан да волуш санна, и хиларе терра хила веза цуьнца майра. Цундела и зуда тешаме хила а еза шен карахь доккха, Дала тешаман делла гӀуллакх, дарж дуй хаа деза цунна. Оцу стеган бераш кхио дезаш ю, и Дала кхиаде ма-баххара, цхьана кегий болуш дуьйна, бусулба дин доьзуьйтуш, Дела вовзуьйтуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзуьйтуш, асхьабаш бовзуьйтуш, бусулбанех дика нах бовзуьйтуш, Ӏелам нах бовзуьйтуш, цаьргара дийлина хьуьнарш царна дуьйцуш, церан Ӏилманаш царна Ӏамош, уьш хьахош, доккха дукъ ду оцу зудчун нанна тӀехь. Иза кӀезиг хета мегар дац цхьана зудчунна, Дала цаьрга жоп доьхур долуш ду. Оцу доьзалах а, оцу майрачунна цӀен тӀехь мел долчу хӀуманах цара ледарло яхь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла. Шух массо а карахь хӀума долуш, цхьана хӀуманна тӀехӀоттийна ву, цуьнан куьйга кӀел долчу хӀуманах хӀоранга жоп доьхур долуш ду. И декхарш а, и доцурш кхидерш а зудчуьнга кхочушдалур дац, иза шегара ледарло яларна кхоьруш, леррина лелаш ца хилча, цо шена ца хууш долу хӀума Ӏамош ца хилча, майрачуьнга хоттуьйтуш ца хилча, я цо цхьана Ӏамочу метте, зударий цхьаьна кхетачу метте юьгуш, ша йохуьйтуш, цуьнга Ӏилма Ӏамадойтуш ца хилча. И зуда дукха хӀуманаш хаа дезаш ю, боьрша стаг санна. И шиъ а юкъахь и мохь дӀакхехьа безаш, и дукъ дӀакхехьа дезаш ду, цара цӀен тӀехь долу шаьшиъ дийна мел ду. Хьадисехь деана ду: «طلب العلم فرض على كل مسلم ومسلمة». Ӏилма Ӏамадар, дуьненна а, эхартана а пайде долу, шайна оьшуш долу, перз ду хӀора бусулба стагана а, зудчунна а тӀехь аьлла. Цундела стагана дерг ду оцу зудчунна а, и зуда юкъара яьккхина яц. Йолхалла хаттар ду: майрачунна шен зудчуьнца цхьаьна хила лууш, зудчунна иза лууш ца хилча, хӀун дан деза? И бохург, зудчуьнца гӀуллакх даийта лаьа майрачунна, зуда оцунна юхаетталуш ю. Оцунна хьокъехь вайна цхьа хӀума хаа деза, зуда маре йоьдуш ю стаге. Стаг зуда ялош ю, цаьршимма вовшийн лардар дуьхьа. И зуда ялар бахьана долуш, маре яхар бахьана долуш, акха кхерчаш йолу ойла, цӀа ерзийта, тӀаккха шена хьажар, гар хьарам долчу стаге зуда ца хьежийта, оцу зудчуьнга стаг ца хьежийта, цунна вон ойланаш, хьарам хӀума дан дага ца даийта, хьарамах и стаг ларво зудчо. Стаг и зуда ларйо. Хьаьрцахьа бӀаьргаш ца къерзабойту, нехан зудаш тӀехь ойла ца латтуьйту. И ду оцу маре яхарх а, зуда ялорх а коьрта йолчу Ӏалашонех цхьа Ӏалашо. Аса стаг зуда ялийча, зудчо иза тен делахь а, ларвеш ца хилча, кхечахьа лаьтта йолу ойла, цуьнан юхаерза йолу хӀума деш ца хилча, и цуьнан муьтӀахь ца хилча, цуьнан цхьа а бехказло а ца хилча, и лело. Майра цунна напха ца латтийча а волу, цхьаннал сов шен зуда елахь, оцу зудчуьнца нийсо ца йича а волу, ша аьлларг тӀаьхь йоцуш йолу зудчунна. Цуьнан юхакхетар, цунна шеца майра Ӏа ца лаар бахьана хӀун ду хаа деза. Нагахь санна и цомгуш елахь, тӀаккха ламаз доьхна елахь, доьзалхо хилла цӀанъялаза елахь, и ша ду. Эццахь цунна лиъчий а, майрачунна хьарам ду и зудчух кхетар и цӀена йоцучу хенахь. Ибн Хьазм бохуш волчу Ӏеламстага аьлла, стагана тӀедиллина ду шен зудчух кхетар. Уггара кӀезгниг и цӀена йолчу хенахь, ламазах цӀанъелча йолчу юккъехь, цкъа кхетта а, шен оцу тӀехь ницкъ белахь. Нагахь санна оцу хенахь кхета цуьнан ницкъ бацахь, иза АллахӀана Ӏеса ву. Ша зудчуьнца ларалур воцчу шен зуда ле йина, шегахь гӀора дацара. Цунна хаа а ца хаийтина, ялийна ву и, цундела Ӏеса ву и. Цуьнан бух, далил хӀун ду аьлчи, Делан дош ду. Дала аьлла: «فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله». ТӀаккха и зударий цӀанбелчи, уьш лийча а лийчи, цаьрца шайн гӀуллакх даийта Дала шайга омра динчу метте, Дала шайна бакъо еллачу метте. Иза доьзалхо хуьлу меттиг ю. Оцу метте майрачунна Ӏан йиш ю, шена там, марзо хуьлучу агӀор, дуьхьал ерзийна а, тӀехьахуш Ӏийна а, иза вайна дийца бегӀар ца хетахь а, вай дийца а, хаза а вай марзделла дацахь а, Ӏемина дацахь а, ца дийца ца долий, ма-дарра, вайна вешан бакъо ерг йоцург хаархьама. ШафиӀи Ӏеламнах волчу ал-Имамул ГӀазали бохуш волчу Ӏеламстага, Дала царах къинхетам бойла, аьлла, майра шен зудчух еа дийнахь, еа буьйсанна цкъа кхетча бегӀал ду аьлла. Иза мелла а нийсо йолуш ду, Ӏедале а ду, хӀунда аьлча стеган йиъ зуда хилчи, цо царна юкъахь нийсо еш хилчи, кхо буьйса чекхъяьлла, йоьалгӀа буьйсанна кхочур ву цунна. И цхьаъ бен яцахь зуда цуьнан, и сурт лардина, деа дийнахь, деа буьйса цкъа кхетчи, бегӀал ду аьлла. ТӀаккха цхьа бакъ ду, цул соввала а там бу и стаг, цул эша а там бу и. Оцу зудчунна ша ларъяр, кхин майра, кхин стаг те, дагавар цунна, кхечахьа цуьнан ойла латтар, духа даккха а, ларда а, цуьнан хьаште хьаьжжина, совдала а там бу и, цул эша а там бу и цуьнан. И зуда ларъяр цунна кхин хӀума дага ца даийтар, и шех кхачо еш хилар майрачунна тӀехь ду. Цул совнаха вайна хаа деза зударшна а, божаршна а, суннатехь деаний, стаг шен зудчух кхетар АллахӀа мел луш болчу сагӀанех хилар. АллахӀа ял луш ю стагана, зудчунна, цаьршимма вовшийн лардича, арахьара ойла юхаерзийча, хьарам хӀума дага ца даийта, даима вовшийн кхачо еш хилча. Муслима дийцина, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла. Шен сахьабечунна цхьаьна цо хьехам беш: «ولك في جماع زوجتك أجر». Хьо хьайн зудчух кхетча хьуна ял ю аьлла пайхамар цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Асхьабаша аьлла тӀаккха цецбевлла: «يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟» Тхох цхьамма шен шахӀват кхочушдича, шен зудчух кхетча, цунна оцуьнгахь ял хир ю аьлла. Пайхамар цигахь аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Дийцийша суна, أرأيتم», суна дийцийша аьлла цо, «لو وضعها في حرام أكان عليه فيها وزر؟» Цо и хьарам долче дилча, цо шегара зина далийча, шен йоцу зудчух кхетча, цунна къа хир дарий цигахь? Аьлла цо. «فكذلك», иштта, «إذا وضعها في حلال», цо и хьанал метте дилчи, шен зудчуьнца и Ӏийчи, цаьршимма вовшийн лардичи, «كان له أجر», цунна ял хуьлуш ю аьлла. Зударий хаало и шех майра кхетийта ца лууш, хьаьжчи, ойла йичи цхьа а бахьана а доцуш, цара уггара царна новкъарло хуьлуш дерг лийча мало яр ду. Вай цӀахь болчу аьттонашца хи дохдан деза, луьйчу меттиг дукхахьолахь йовха ца хуьлу, довха хи ца хуьлу, корта тӀеда хуьлу, тӀаккха аравала веза, и бакъо беза, и бахьана долуш мало йо цара. Иза и майра доккха хьакъ цуьнан хиларе терра, вухататта, цунна луург кхочуш ца дан бахьана дац. вайна хеза, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: АллахӀ воцчунна цхьаммо а цхьанна сужуд дан мегаш хилчи, ша зудчуьнга майрачунна сужуд де аьлла, омра дийр дара аьлла. Оцо гойту оцу майрачун хьакъ доккха хилар. Цундела цара цигахь и хӀума девне а ца доккхуш, нахала а ца доккхуш, барт оьгӀа болчу тӀе а ца доккхуш, лардеш лело деза и. Вай хьалха хьахийра моьттуш ву со и, цигахь суннат ду, шен майрачуьнца зуда йолчу хенахь, и шиъ меттахь долуш, цара шимма вовшашца забар яр, тӀаккха ловзар, самукъадаккхар, вовшийн хьастар, барт балар, и гӀуллакх доьжначул тӀаьхьа майра сих ца валар, дӀавала шена кхачо хилча, шена там хилча, ша марзо эцваьлчи, зудчуьнга и хьал кхаччалц. И хӀуманаш вай лардичи, уьш вай лелийчи, ца лууш хир яц зуда, ца лууш хир вац майра. Иза лаа а ца лууш дожийта хӀума дац иза. Хьайбане Ӏедал ду и. Цигахь хьастар дац, ловзар дац, и агӀо цхьа а яц. Хьалхара бежана уьдуш долуш, кхочушхуьлуш ду церан и. Хьекъал делла Дала нахана, шех тешар а делла, и некъ муха лело беза, массо а хӀума билгал а дина болчу бусулба наха къаьсттина, эс тӀехула барт а эгӀош, вовшийн хьакъаш и бахьана долуш кхочуш а ца деш, и лело нийса дац. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчуьнга майрачо хьайола шеца метта яла аьлчи, и зуда юхакхетчи, маликаш неӀалт олу оцу зудчунна, са хиллалц. Цундела оцу къих зуда ларъян еза, эццахь майрачун хьакъ доккха ду. Шайн ма-хуьллу, бертахь баха а беза уьш, бертахь дожо а деза цара и санна хӀума. Нахала даьлчи, хаза доцуш хӀума ду иза, къаьсттина зуда, майра къона а долуш эс тӀехула цаьршинна барт эгӀача. Вайна хиъча дика долуш хӀума ду, и гӀуллакх дожочу хенахь шаьш метта даьлчи, цаьршимма, цаьршинна суннат ду, хӀорамма а «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар а, «بسم الله الرحمن الرحيم» алар а. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو أن أحدكم إذا أتى أهله», шух цхьаъ шен зудчух кхеттачу хенахь, «قال», олуш велхьарий: «بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان، اللهم جنبنا الشيطان». Я АллахӀ, хӀай АллахӀ, тхойшиъ шайтӀанах лардехьа, шайтӀа тхох херадаккхахь. «وجنب الشيطان ما رزقتنا», ахь тхуна лун волчу доьзалхочух шайтӀа херадаккхахь аьлчи, олуш велхьарий, «فإن قدر بينهما في ذلك», оцу цхьаьнакхетарх цаьршинна юкъахь «ولد», доьзалхо Дала кхоллахь, лаца валийтахь ненан кийрахь, «لن يضر ذلك الولد الشيطان أبدا», оцу доьзалхочунна шайтӀано цкъа а бохам бийр бац аьлла. Цул тӀаьхьа вайна хаа дезаш дерг хӀун ду аьлчи, хьарам хилар хаа деза вайна дийцар, шена шен зудчунна юкъахь хилларг буьйсанна. И шиъ цхьаьна дуьззинчу хенахь, и гӀуллакх дечу хенахь, шаьшшинна юкъахь лелларг, шаьшшимма эцна марзо, даьккхина самукъа, иза юха кхайкхадар, арахь дийцар, иза хьарам ду. ТӀаккха и дожар дийцар а, тӀаккха цунах лаьцна къамелаш дар а, шен доттагӀчуьнга дийцийла цо, я шен накъосташка дийцийла цо, я зудчо шен лулахошка, я шен нийсархошка дийцийла, иза къонахчаллица боьрша стагана къаьсттина догӀуш хӀума дац и. Шегахь пайда а боцуш долчу эрна дечу къамелах ду иза. Я хьашт дац и дийца, хӀунда аьлча оцунах бусулба стаг, бусулба воцург цӀанвала везаш ву. нагахь санна цхьа лоьра тӀе вахана, цхьанхьа хаа дезаш долчу меттехь и дуьйцуш дацахь, оцунна ларвала везаш ву. Хьуна дийца нахана хууш ду, массо а хӀума эццахь лелош дерг, лелийча бехала дерг, марзо ерг, там хуьлуш дерг. ТӀаккха ахь царна дийцар иза эрна ду. Дийцаза ца ваьлла, вай ма-аллара, хьахоза ца даьлла, цамгар цхьана хӀуманна лоьра тӀе вахча и дуьйцуш хилча, и ша ду, эццахь тӀаккха хӀумма а дац и. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة», къематдийнахь АллахӀан гергахь уггара даржехь гӀо болу нах, меттиг гӀо йолу нах, «الرجل يفضي إلى المرأة», зудчуьнца Ӏеш волу стаг ву майра, «وتفضي إليه», и цуьнца Ӏа, «ثم ينشر سرها», тӀаккха кхана Ӏуьйранга ваьлча, оцу стага цуьнан къайле юьйцу, шаьшшинна юкъахь хилларг дуьйцу цо. Иза уггар вониг ву аьлла Далла герга. Абу ХӀурайрата аьлла, Дела реза хила цунна, цо дийцина, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хьалха а вилла ламаз дира аьлла. Ша салам делла ваьлча, шайна тӀе а вирзина, цо элира бах: «مجالسكم», шаьш долччохь Ӏа тӀелаш, цхьа хьала ма гӀатталуш аьлла. «هل منكم الرجل إذا أتى أهله أغلق بابه», шен зудчунна ша кхетачу хенахь шен неӀ дӀа а чӀагӀна, «وأرخى ستره», дуьхьал узуш йолу хӀума дуьхьал а оьзна, стаг вуй, «ثم يخرج فيحدث», тӀаккха ара а волий дуьйцуш, «فيقول», цо олу: «فعلت بأهلي كذا وفعلت بأهلي كذا», со сайн зудчуьнца иштта Ӏий, вуьшта Ӏий, иштта кхийти, оха шимма хӀара лелий аьлла дуьйцуш верг вуй шух аьлла цо. «فسكتوا», маьждиг чохь асхьабаш цхьа а вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийна, Дела реза хила царна. «فأقبل على النساء فقال», зударшна тӀе а вирзина аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هل منكن من تحدث», шулахь юй шен майрачуьнца шен гӀуллакх деача, юха Ӏуьйранна ара а яьлла, шен нийсархошна, шен лулахошна, шен доттагӀашна шаьш шимма лелийнарг дуьйцуш ерг аьлла. «فجثت فتاة كعاب على إحدى ركبتيها», шен шина голах цхьана голе тӀера а хӀоттаделла кхиъна яьлла йолу цхьана йоӀа, «وتطاولت ليراها الرسول», элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гайта айа а елла, «وليسمع كلامها», шен къамел хазийта ойа елира боху. ТӀаккха, «فقالت», зудчо аьлла: «إي والله, ас АллахӀ дуй бу хьуна», пайхамаре бах цо, Ӏалайхиссалату вассалам, «إنهم يتحدثون», оцу божарша дуьйцуш ду хьуна шаьш лелош дерг. «وإنهن ليتحدثن», и зударий бу хьуна и дуьйцуш, аьлла зудчо, кхиъна яьлла йолчу жимачу зудчо, цара и дуьйцуш хилар дӀахаийтина вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فقال», тӀаккха пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هل تدرون ما مثل من فعل ذلك؟» И хӀума деш верг стенах тера ву хаьий шуна? «إن مثل من فعل ذلك», и деш верг, «مثل شيطان وشيطانة». Борша те шина шайтӀанах тера ву, «لقي أحدهما صاحبه بالسكة», новкъахь цхьаьна кхетта и ши шайтӀа, тениг, боршниг, «فقضى حاجته منها والناس ينظرون إليه», нах шега хьоьжуш болуш, оцу ша тӀекхаьчна долу те шайтӀанца и гӀуллакх дожийнарг санна ву иза аьлла. И шиъ гагуш, нах хьежа а хьоьжуш, цаьршимма дожийна и гӀуллакх шина шайтӀано. Оцунах тера ву ша буьйсанна лелийнарг хӀусамненца дуьйцуш волу стаг. ХӀинца вай дийцинарг доцца духадалийчи, зудчунна а, майрачунна а хаа деза, шаьш вовшах хӀунда кхетта, шаьшшинна хьашт, шаьшшимма вовший лардан дезаш хилар нахана тӀехь лаьтташ йолчу ойланах. И Ӏалашонца Дала и шиъ шаьш вовшах тоьхний. ТӀаккха шаьшшингахь и жималла а даим лаьттар яц, цундела шаьш жима долуш дуьйна, вовшех ца хьоьгуьйту хӀуманаш лело деза цаьршимма, и ца лаьа бохург юкъе ца даийта, вай дийцина долу, и суннат долу хӀуманаш лело деза цаьршимма вовшашна. Майрачо зудчунна самукъадаьнна долу хӀума, и хӀума лаьа долу хӀума далийта деза, иза эхь дац, бехке дац. Майра мало еш велахь, цунна ца лууш делахь, кӀадвелахь, зудчунна лууш делахь, зудчо цуьнан самукъадаьнна долу хӀума а, цунна шех кхета луъу долу хӀума а, забар а, тӀекховдар а, ловзар дарх хӀумма а дац. Иза кхечу дин доцуш болчу къаьмнийн зударша леладо куц ду, цундела и кхечу къоман зуда ялийна волу стаг, цунах дӀаволуш а ца хуьлу, и атта йита а ца юьту, и дӀа а ца йогӀуьйту, хӀунда ца йоьйту аьлча, цо цунна дийнахь кхузза, болас ма-аллара, Дала гечдойла цунна, йовха чорпа а латтайо, цунна оьшучу хенахь кийча а хуьлу, цуьнца самукъане а ю, цуьнан дог оьцуш а ю, и хьостуш а ю, цуьнан ша лело дезаш долу, ша бусулба дин хууш яцахь, ша бусулба яцахь, гӀиллакхаш а хаьа цунна, цундела оцунах тасавелла майра бусулба зуда Ӏад юьтий, и ца ялайой, оцунна йита а юьтий, воде а, оцу бусулба йоцучу зудчунна тӀе а воьдий, цуьнца вахар хоржу цо. Иза вай дукхахдерг, оцу майрачун бехк бу цхьана агӀор, шен дин дацар, Делах ца кхерар ду цуьнан, шолгӀа зударийн бехк бу, цара оцу вукху зударша санна дог оьцуш хилча, уьш битина и водур вацар. ТӀаьхьарниг ворхӀалгӀа хаттар ду, доьзалхо хилийта ойла хилча, дан дезаш долу доӀанаш муьлхарш ду аьлла. Доьзалхо хилийта лууш хилчий, и лууш ца хилчий, ша шен зудчуьнца метта мосазза волу, цигахь цаьрца шимме а алар суннат ду, даим диц ца деш: اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. ХӀай АллахӀ, тхох шайтӀа гена даккха ахь, айхьа тхуна лун волчу доьзалхочух шайтӀа гена даккха ахь аьлла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай лакхахь хьахам ма-дарра, оцунах кхоллавелла волу доьзалхо и аьллачул тӀаьхьа даим шайтӀанах ларвийр ву аьлла хьадис ду. Оцу доьзала жоьпалла Далла хьалха долу доккха дуй хууш болчу наха, къаьсттина пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, дикачу наха а, и доьзалш дуьнен тӀе бовлале а, уьш шайн зударийн кийра кхоллабалале а, шайн доьзалхо вежча Деле доӀа деш хилла, дика а волуш доьзалхо лолахьоле, дуьнен тӀе ваьлча, и кхио гӀерташ, цунах дика стаг ван гӀерташ, Далла муьтӀахь лай ван гӀерташ хьоьгуш долу къа. И ша ду, уьш дуьнен тӀе бовлале а, сингаттам хилла царна шайн доьзалшна. ХӀунда аьлча иза шен тӀаьхье йолу дела, шена ша санна уьш дика хила луур долу дела. Цуьнан дика масал ду Делан пайхамар Закария, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо Марьям, Ӏийсан нана, Ӏалайхима ассалату вассалам, кхобуш юкъара хилла хилла, и кхаж а баьлла, куьнга кхобуьйтур ю аьлла, куьнга елла хилла иза. Закария бен чу а ца воьдуш, и бен хьажа а ца хьожуш, Байтул-Мукъаддасехь, цхьана цӀа чохь кхиош хилла цо и. Марьяма и чохь Ӏибадат а деш, цунна шена къастийна делла цӀа хилла. Дала Къуръан тӀехь ал-Михраб аьлла цунах. Закарияна и чу вахча, цу чохь ша бен воьдуш воццушехьа, ризкъ карош хилла, даарг карош хилла, цо хаьттина Марьяме. Дала бах: «قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب». Закарияс элира бах Дала: «ХӀай Марьям, мичара даьлла хьуна хӀара ризкъ, со бен хьо волчу вогӀуш, хьо йолчу вогӀуш стаг вац, хӀара муха, мичара даьлла хьуна?» аьлча, «قالت هو من عند الله», Марьяма Делера ду хӀара аьлла. Далла гергара ду хӀара. «إن الله يرزق من يشاء بغير حساب», АллахӀа шена луучунна баккъалла а, хьесап доцуш, лара а ца лоруш, шортта ризкъ ло аьлла. Эццехь тӀаккха Закарияс дина доӀа дуьйцу Дала. «هنالك دعا زكريا ربه». Эццахь Закария шен Деле доӀа дира. «قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء». Цо элира боху: «Сан Дела, хьайна гергара суна ذرية طيبة, хаза зурьят, дика зурьят лолахь. إنك سميع الدعاء, хьо доӀа хезаш ву, ахь ца велча суна и вала цхьа а вац, суна хьайна муьтӀахь а болуш, дика а болуш, хьо реза а волуш, зурьят, доьзал лолахь», аьлла. Цо цигахь дина долу доӀа: «رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء», боху ду. И доӀа дан деза-кх бусалба стага, шен доьзалхо дуьнен тӀе валале, и ненан кийра кхоллавалале, айхьа суна лучу хенахь, иштта а волуш лолахь аьлла, Деле дехар ду и. «رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء». Закария, вайна ма-хаъара, Делан дика лай ву, цуьнан пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дала цунна, цо дехча, сиха доӀина жоп делла. Дала боху: «فنادته الملائكة», маликаш кхайкхара оцу Закарияга. «وهو قائم يصلي في المحراب», оцу Ӏибадатан кечдина долу цӀа чохь, ирахӀоьттина ламаз деш волуш, «أن الله يبشرك», Дала кхаъ баккха хьоьга аьлла. АллахӀа кхаъ баккха хьоьга, «بيحيى», Яхьъя бохуш доьзалхо хир ву хьан аьлла. Цуьнан доьзалхо хилла а вац, хан жима а ца хилла иза, хӀетте а Дала кхаъ баьккхина цуьнга. И Яхьъя муха хир ву аьлча, «مصدقا بكلمة من الله», АллахӀера долу дош бакъдеш хир ву иза аьлла. Эццахь АллахӀера дош бохург Ӏийса ву. Ӏийса Дала да воцуш хила аьлла, кун бохучу дашца кхоьллина дела, калима аьлла цунах. И бакъвеш хир ву иза, «وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين», дикачех волуш пайхамар хир ву и, зударий ца оьшуш, зуда ца ялош хир ву и, саййидан, эли хир ву и, коьртаг хир ву и нехан аьлла, Дала и Яхьъя муха хир ву дуьйцуш кхаъ баьккхина цуьнга. Иза Дала сурату Ал-Ӏимран тӀехь хьахийна ду. Аят 38-гӀа, 39-гӀа ду. Цул тӀаьхьа Дала Закарияс шега доьзалхо вехар сурат Марьям тӀехь хьахийна, дуьххьара дӀа ма доладарра дуьйна. بسم الله الرحمن الرحيم. كهيعص. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Дала шен лайх Закариях бина къинхетам буьйцуш меттиг ю хӀара боху Дала. إذ نادى ربه نداء خفيا. Иза къайлаха, цхьанне ца хоуьйтуш, Деле кхайкхинчу хенахь. قال رب إني وهن العظم مني. Шен къа бала елхийна Яхьъяс, Закарияс, Ӏалайхиссалату вассалам. Сан Дела, аьлла цо, إني وهن العظم مني. ГӀора дӀадаьлла сан, даьӀахк тхо жиморш санна, онда яц, гӀелъелла, заьӀап хилла. واشتعل الرأس شيبا. Коьртах оьжаллаш гучуйилавелла. Ӏаьржа меш юккъехь кӀайн чоьаш меш гучуйилавелла. Дечигаш юкъ-юкъахула хьалакхетташ йолу цӀера меттанаш санна, юкъ-юкъахь корта къежбала боьлла. ولم أكن بدعائك رب شقيا. Цкъа а, сан Дела, аса хьоьга доӀа дича, ахь цунна жоп ца луш, доӀа хадийна, хьайн диканах хадийна а вац со. وإني خفت الموالي من ورائي. Сойл тӀаьхьа со дӀакхелхча, сайн тайпана болчу сайн наха кхоьру со, цара и дин дӀатасар. И лелош стаг воцуш, и дин дарна кхоьру со. وكانت امرأتي عاقرا. Сан хӀусамнана доьзалхо ца хуьлуш яра. Цундела хӀинццалц доьзалхо а воцуш хьавеанера со. ХӀинца сан даьӀахк юткъаеллера, со къанвеллера, дӀавала герга а вара, فهب لي من لدنك وليا, суна хьайна гергара доьзалхо лахьара ахь дика а волуш, хӀокху балхана тӀехӀуттур волуш, хӀара хьан дин болх дӀакхоьхьур болуш. يرثني, соьгара ирс оьцур долуш, хӀара гӀуллакх шен кара оьцур долуш. ويرث من آل يعقوب, Якъуба берашкара а ирс оьцур долуш. واجعله رب رضيا, везан Дела, ахь суна лун волу доьзалхо хьо реза а волуш велахь, аьлла, доӀа дина цо Деле. Эццахь цо и хьо реза а волуш велахь аьлла. И хьуна муьтӀахь а волуш, Дела реза волуш хир вац иза, Далла иза муьтӀахь ца хилча. Якъуба тӀаьхьенгара пайхамаралла, паччахьалла схьа а оьцур долуш, хьо дин долу а дийр долуш, хьо реза а волуш волу доьзалхо лолахь аьлла. Цундела эццахь цо доӀа ма-дарра, доӀа дича дика ду доьзалхо хилале а. اللهم هب لي من لدنك وليا. اللهم هب لي من لدنك وليا. Бахарх, хӀумма а дац дика хилар бен. Пайхамара Закарияс дина доӀа ду иза, عليه الصلاة والسلام. واجعله رب رضيا, цунах а хоьттина. واجعله رب رضيا баьхчи, цо дина дика доӀа ду иза. Цул тӀаьхьа Ас-Саффат бохуш долу сурат тӀехь аят 39-гӀа ду, 100-гӀа ду. ИбрахӀим-пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ша цара цӀерга а кхоьссина, Дала оцу цӀерах хьалха а ваьккхина, вага а ца веш, цхьа а чо а талха а ца беш, паргӀатваьлча аьлла оцу нахе. Дала баха: «وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين». ИбрахӀима элира: «Со сайн Дела волчу воьду. Цо со нисвийр ву». И бохург ду, со сайн Дела волчу воьду бохург. ХӀара меттиг Ӏеса меттиг ю, хӀоккхахь дин кхайкхо вуьтуш вац, хӀоккхахь даӀват дӀадоьдуш дац. Делан пайхамар волу ша цӀерга а кхоьссий аша, сайн Дела реза ван йиш йолуш, цунна новкъарло йийр йоцуш йолчу махка воьду со, аьлла цо. Иза Шам олуш болу, Аш-Шам олуш болу мохк бу, Ирак, Сири, Палестин юкъайоьдуш йолу оцу лаьтта тӀе воьдуш аьлла цо. ТӀаккха эццехь аьлла цо: «رب هب لي من الصالحين». Эцу хенахь цуьнан доьзалхо ца хилла, хан воккха а ву иза: «رب هب لي من الصالحين». Сан Дела, суна дикачарах а волуш, хьайна муьтӀахь болчех а волуш, айхьа бохург деш волуш болчех а волуш доьзалхо лолахь аьлла. «فبشرناه بغلام حليم». Оха тӀаккха цуьнга кхаъ баьккхира баха Дала. Хьуна кӀант лур ву хьуна Хьалим волуш аьлла. Хьалим бохург хӀун ду? ГӀиллакхе а волуш, собаре а волуш, сихий а воцуш, ойла йина бен хӀума а ца деш, хьекъал а долуш доьзалхо лур ву хьуна аьлла. ИсмаӀил велла цунна Дала цигахь. ХӀинца оцу вай дагардинчу шина кхаьнхьа меттигашкахь вайна хаьа, оцу пайхамарша, عليهم الصلاة والسلام, векъа доьзалхо лолахь суна аьлла, Ӏад ца Ӏийна уьш Деле. Даима и дика а волуш лолахь, хьайна муьтӀахь а волуш лолахь, ден-ненан барам а хууш, цаьршинна жоьпалла а хууш верг лолахь баьхна цара. Цундела бусулба наха а шайна доьзалхо дика а волуш, муьтӀахь а волуш верг ло баха деза, и дуьнен тӀе ваьллачул тӀаьхьа ша-шех и дика ца хила мега и, Далла муьтӀахь ца хила мега и, цунна тӀехь хьега ма-дезза, къахьега деза и дика хилийта гӀерташ. Зеделла цхьа хӀума ду, керста наха зийна иза, доьзалхох болу зударшна Къуръан доьшуш хазийтина цхьана декъана, вукху декъана эшарш лоькхуш, мокъамаш лоькхуш хазийтина. И бераш юха дуьнен тӀе девлчи, и Къуръан хазийтина болу зударий, церан бераш делхар кӀезиг долуш хилла, кхералуш бер хуьлу, и кхерадалар а ца хилла царна, цамгарш лехьаяр а ца хилла, и зеделла царна. Эс тӀе а доьгӀна, и бер ненан кийрахь долуш дуьйна цуьнан бала кхача безаш, и кхио дезаш ду. Дала ма бохху, Дела реза волчу некъа тӀехь дуьнен тӀе даллалц ца Ӏеш. Цундела вай бусалба зударша шаьш доьзалхочух болчу хенахь, дукха хьолахь, шаьш мукъа болчу хенахь, касете ладоьгӀуш, Къуръане ладегӀар чӀогӀа дика ду. Уьш дуьнен тӀе бевлча Ӏамор ду ас аьлла а ца Ӏеш. Вай пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين». 7 шо долчу хенахь шайн берашка, йоӀ елахь, кӀант велахь, ламаз Ӏама а дай, де ала, етта а ца етташ, хьаста а хьостуш, 7 шо долчу хенахь ламаз дайта цаьрга, Ӏама а дай. «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر سنين». وهم أبناء عشر. 10 шо долчу хенахь тоха бакъо елла ас беран, тӀех лаза а ца деш, гуче а ца тухуш. ХӀинца ас ламаз ца дахь, суна етта воллу сан да я нана аьлла, кхеро. «وفرقوا بينهم في المضاجع». 10 шо кхаьччу хенахь цхьаьна а ма бийшийта уьш, йоӀ, кӀант, шайн-шайн меттанаш дахка царна. ТӀаккха кегий болуш мегна уьш цхьаьна, хӀинца 10 шо кхаьччи, цхьаьна ма бийшийта уьш аьлла. И бахьана пайхамара аьлла долу и хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, кхочушдан деза доьзал тӀехь, 7 шо кхаьччахьана дуьйна ледарло а ца еш. Иштта суннат ду беран хаза цӀе тиллар: Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман, Ахьмад, Мухьаммад бохуш. Акхарой цӀераш, олхазарийн цӀераш ца тохкуш. Ӏакъикъат дера цуьнан цӀе йоккхуш. Вассаламу Ӏалайкум.